Ha, jadi wakatu bajalan di malam hari tu, dak ado yang nan dak ka babayo. Dak ado nan dak ka, karano dak lah kesempatan inyo. Urang ko dak muhrim, tapi lah raso-raso muhrim. Dak baa se lah doh. Iyo, nan malu ko jadi nan tarang nyo ko. Dia laki-laki, dia padusi, padusi tinggi malu tu dak ado doh kalau tibo nangkalan. Dak ado malu lah. Ha, itu je laki-laki. Jadi makonyo dijago itu sumbang dan salah tu. Ha, dia apabila bairiang jo salah, itu lah lain carito ah. Itu sasuai dengan hukuman dari nan ado di dalam Minangkabau. Yaitu di wakatu abad ka-18 di tahun 36, sesudah itu seminar Bukik Marapalam, undang-undang kan dibuek. Ado Undang-Undang 20 namonyo. Nan salapan, nan 12, ado tabagi duo kan. Ha, tu dicaliak di sinan hukum urang lah. Kalau nan lah malangga di agamo, contoh, sumbang lah bairiang jo salah, lah terjadi perzinahan sinan tu, Al-Quran kan malarang. "Wala taqrabu zina," janganlah kamu tadekati zina. Kemudian Al-Quran nan lain di surah An-Nur mangecek lo, apabila terjadi ya seorang laki-laki lajangan atau wanita yang lajangan, terjadi perzinaan, itu urang tu dihukum daro lu. Dilambuik 80 kali tanpa kasih sayang. Dicambuik tu. Ha, makonyo tu di Aceh berlaku kan. Iya, iya. Nah, itu hukum agamo Islam. Memang sakaitu aturannyo. Kalau iyo lewat, makonyo urang Minangkabau dulu itulah nan dipakai. Bagus tu, karano adat basandi, sarak, sarak basandi. Sarak mangato, adat mamakai. Dia kecek Quran itu yang dilakukan. Tak co kini dah, kini kabau tu ninggal Minang lah kurang kan. Ya. Tidak ada masalah tu lah dah. Ha, makonyo terjadilah pelanggaran-pelanggaran yang dak cocok. Jadi, padusi ko sangat berharga. Itu sangat berharga. Yang mangangkat derajat wanita ko adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, iya. Ha, yang mangangkat derajat. Baitu juo urang Minangkabau mangangkat derajat wanita. Sahinggonyo jo pusako-pusako untuak padusi. Itu yang di rumah gadang tadi, bah, kek? Kito ya, kek? Ha, yang di rumah gadang tadi tu. Iyo. Padusi dibuekan biliak dalam. Iyo. Dah tu mancaliak kalua. Jadi inyo tu mancaliak tu. Jadi kecek pituah urang gaek dulu, ari paneh jamua di lingkuik, ari ujan jamua di kaka, di sinan masiak samparono. Kan baitu. Jadi, bagus tu, lah langang urang di tangah labuah baru tagak ka barando, lai buliah nyo pai tagak ka barando. Ha, lah langang urang di tapian baru buliah pai mandi. Lah langang urang tangah balai baru nyo buliah pai ka pasa. Bagus tu. Karano inyo tu idaman urang. Jadi nyo tahan santiang kan baitu. Ah, tu nan padusi nan babudi, nyo tahan santiang tu. Ah, mako jadi buah pantun tadi tu. Jadi buah pantun dek urang lai. Pucuak umpaleh jo bintuang, padi tak namuah gadang lai. Tampak sakileh kalinduang, ati tak namuah sanang lai, baitu ah. Baiknyo sakileh nyo, yo, kok nan rancak tu pila dikaji dak? Ha, manitiak salero lah. Salero lah. Ha, kan itu ya. Ah, itulah nan tadi itu. Balun bakilek lah bakalan raso bulan 30 lah. Balun diliek dimakan raso satiok batang tubuah, baitu ah. Ang kiro-kiro mancaliak rapalan mudo bagak-gak. Iyo, Kak. Ha, jangan caliak lai, takana aja di rapalan mudo titik terang tu salero dia tak. Ah, itulah kiro-kiro kito mancaliak nan rancak tadi. Jadi kalau barang baharga, nyo latak dek kawan dalam kaco, iyo, manitiak salero dia. Ha, tapi kalau lah dibebaskan sajo bacuah, mano ka tinggi harago ah. Lah datang surang mamakai, lah datang surang malakekan. Lah bagai paluah nan tingga di sinan, nah, tu lai ka rancak jo namo lai lah. Walaupun babantuak. Walaupun ameh murni nan nyo buek kajan tangan dek urang, tapi lah tiok tangan malakekannyo. Ilang harago dak? Iyo. Itulah kiro-kiro. Jadi itulah nan gadih Minangkabau tadi itu. Itulah nan gadih jolong ka gadang, acang-acang dalam nagari, sumarak korong jo kampuang, sumaniak labuah jo tapian. Pamenan mato den nan banyak, pamenan ati mandeh kanduang, kan itu. Itulah nan padusi Minangkabau. Kalau kini kan idak lah tadanga, si dari onda ini inyo lah bakaja kalau, nah, halo, Da. Kadang-kadang urang nan lalu dak maengong lah, tapi inyo Da, Da, nah. Ha, ko beda Minangkabau kini. Itu kok dikecek, jadi kabo nan tingga, Minang lah pai dulu. Istilah kalau zaman kini, padusi nan mancari laki-laki. Ah, tu ah. Yo, lah nyo kecek dek Arjuna Minang mah. Ah, tu ah. Idak baruak nan manjek karambia, karambia nan manjek baruak. Ah, tabalik ni. Ha, tabalik, yo. Jadi, kalau dulu kan idak doh. Ha, galundi nan manjala. Ha, amo ko santan nan manjala. Ha, galundi nan mananti. Jantan nan manjala, padusi nan mananti kan baitu. Kalau kini lah tabaliak, galundi nan manjala lai. Ha, jantan tanang ditunggu. Kini padusi nan manjala, nan jantan lah sanang di rumah dak. Iya, iya. Ha, bara banyak kajadian kini tu. Amuahnyo uni dek padusi kan, nan laki-laki tu kan 4 hari, 5 hari di rumah dia. Padahal alun manga-manga lai lah. Iya, iya. Dek mande tarimo elok salanyo tu. Ah, iyo, ba kau, jo uda kau, bah. Iyo lai ka jadi, itu tanyo lah. Bukan itu yang harus ditanyo dulu doh. Lai minta izin kau ka mande kau datang kau tadi. Lah bara ari kau pai di rumah. Saro itu ditanyo. Awak kan punyo anak padusi lo. Ah. Ka samonyo. Nah, tapi kini kan urang dak ado masalah doh. Kalau ayam ilang kan nyo cari sajo-sajo. Tapi kalau urang ilang dak ado masalah urang dek. Nah, inyo lai kau nyo pandai baliak surang lai je. Nah, ko beda urang kini jo urang lamo. Nah, jadi kalau dek urang tu itu, jadi kalau padusi nan pandai mampatahakan budi, ya, itulah nan padusi Minangkabau tu gitu. Dak amuahnyo apo lah. Kalau dulu zaman kami nang batunang tu dak buliah, dak ado suo lah. Basabuik ka batunang tu dak kawa manamui lah tu. Kalau sudah batunang tu, tu dak kawa basuo jo padusi tu lah tu. Kalau batunang den ka di Sukarami tu, ado yang ka bawah niak lalu, lalu dengan dak kawa lalu Sukarami dah. Itu digalakan urang, wak. Apa tu, Kak? Baru batunang, baru lah acok tu caliak aja lah. Oh, itu. Ah, cimeen urang lu. Jadi dulu, kini nyo ngotong ka batunang, lah bapacaran tu, baru lah buliah pai pulang. Kadang-kadang lah babawa lalok di rumah kan, ah. Iya. Nah, itu dia. Jadi dulu urang tu ni apo, jadi bah Minang ko gitu. Jadi kalau dapek, kambali lah awak ka sinan baliak, walaupun dak ka 100%, cubo dipartahankan harga Minang. Bek nan Minang ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Sarak nan mangato, adat nan mamakai. Itu dari awal sampai akhir tu. Keseluruhannyo. Dak apo doh. Jadi, dek tu kok dikecekan, kecek pitua Minangkabau malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Talampau cadiak, takadiak, talampau bodoh, taniayo. Itulah pasti tu. Kok talampau cadiak, takadiak. Bek aka kalau lah panjang nyo nak ngabek awak badan, pandai ngabek kawan, ngabek badan lai. Ha. Maka sudahnyo, kalayang lalok dek aka panjang kan. Ha, tu. Jadi itu nan malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Talampau cadiak, takadiak, talampau bodoh, taniayo. Jadi, a nan rancak manangah bak tulang pungguang. Jadi, kalau manangah ko, netral tagak awak namo lah. Ka kiri idak, ka kanan idak, bajalan luruih, bakato bana. Ha, itu yang paling sarik kini. Bakato bana tu. Nyo kini nan banyak kan mambanaan kato awak. Dak bakato bana tu, mambanaan kato awak. Ha, di awak tu nan bananyo. Urang ko salah tu tu. Ah, wah, tu sia dulu. Padahal lah jaleh nan bana, yang sampai nan dak batua sia dulu. Ha, kecuali urang gaek tu tu. Ha, kasa bana, niniak mamak nyo katai ko sagalo macam. Indak bukan mangatai niniak mamak tu. Cuma den manyampaikan kato-kato filsafat alam Minangkabau nan den palajari manuruik Luruik Tambo. Kan gitu. Ha, kalau Nabi manuruik agamo, pi urang Minang ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, kecek Al-Quran, walaupun sapotong ayat, sampaikan. Sampaikan. Wajib lah manyampaikan. Ha, cuman kalau ragu di jalan, lari ka pangka. Ha, kalau takuik kanai badia, lari ka pangka. Ha, di ma pangka? Simpang Ampek, ah, datang ka Simpang Ampek. Alah. Cuma aja ladiang dibawa. Ah, lagi dibawa, ah, bawa kok situ cek, alasannyo. Ma dasar. Tu tasingguang kami dek tu. Ah, nak den agiah dasar. Ha. Baco carito nan baju gadang sarawa gadang tu, sabananyo tu kan lah den agiah pangartian tu lalu. Tapi kalau kalua dari tu, batu iyo urang gadang sarawa kan, batu cek den ndak. Ha, itu kan lah dek karano inyo nan salah kalua daripado garis yang lah ditentukan. Baik urang Minangkabau samanjak dari abad ka-12 sampai ka abad 18, 600 tahun. 600 tahun tu bara kiro-kiro generasi tu. Itu manyusun antaro adat jo agamo, baru bisa kawin adat jo agamo. Cubo bayangkan dah. Sajak mulai dari raso jo pareso, sidakah jariah, ado ciek-ciek tu. Makonyo baju hayat sadoalah. Dak ka dikecek sami'na wa ata'na, apabilo didanga, disampaian, dikatoan. Itu hadis ado, ayat ado, nan dikatokan hadis, sarak. Nan Al-Quran kitabullah. Ha, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Ha, itu sandi ya. Mako itu sinan. Ha, sasuai jo carito nan semen nan lalu tu. Karih. Karih ko dilakekan ka pinggang, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Jo itu dilakekan ka sinan. "Hendaklah kamu mahukum nan seadil-adil," kan baitu. Karano karih tu malambangkan sinjato niniak mamak yang paliang hebat, nan paliang angkuh. Ha, keangkuhannyo malatakan hukum di nan adil. Tu mangkonyo, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Itu yang dilambangkan dek karih tu dak untuak manikan doh. Karih niniak mamak alam Minangkabau, tajam nan indak malukoi, runciang nan indak ka manikan. Ini untuak ko arti. Masuak nan bungkuak ka nan luruih, latakan lah hukum nan adil. Itu kok mambalah badan, badan nan latak ulu. Karih tu kok mambalah badan latak ulu, dak samo jo ulu pisau tu. Oh iyo, mambalah. Ha, itu. Tagakan hukum nan adil. "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Hendaklah kamu mahukum nan seadil-adilnya dan ihsan, keceknyo. Aja itu karih balakekan tu. Ha, tu kini dipamuah-muah se awak, lai balagaknyo lah, lakekan dek itu dak dapek lo lenggang jalan dek, tapi untuak a di bawah aku lah. Itu makna dia. Ha. Ha, ini makonyo tu. Jadi kalau Minangkabau ko kok dapek tu, alun kato-kato filsafat nan lain lai. Ado banyak artinyo kan. Ha. Takilek ikan dalam lubuak, tantu jantan batino. Kan ado tu. Pucuak sinyali-nyali ateh, pucuak surian mudo-mudo. Ha, di baliak di langik tuo mamalinteh kami di baliak tu pulo. Ha, yang di baliak tu pangartiannyo. Kini si Jum mambali oto, atau mambali Honda konten. Dak, baladang idak lo, bausaho idak lo, yo lalok malam jago. Ha, tu bala dak ka kecek nah, kalau ajo pitih maliang, nyo bali Honda di sini. Ha, jalan sinan kayak itu kan lah tabaliak tu awak tu. Bek dari ma? Nyo nampak dak awak patang pagi ah. Nyo lalok se karajo, eh. Ha, nyo lalok karajonyo. Nyo oto bali kontan, ha, oto bali kontan. Ha. Tapi kalau lah basitu gieknyo dek bakarajo dak, abih lado bawang lah bongka lo, abih bawang ko bawang pereh lah, bonci lah manjua lo nyo. Itu nyo bali nah, oto jo pitih maliang, dak picayo so nyo maliang tu. Ha, itu. Ha. Ha, itu. Kalau dek apo, jadi kalau pi, kalau cak tadi nyo aja, ah, tu nan dikecek dek petua tadi tu. Di langik nyo malinteh awak di baliak tu pulo kan baitu. Ha, bacok siang lalu di leko, den anak gadih den di rumah. Oh, itu lah jaleh itu pangana dak. Manga si Jung kamari, kadang kau nak mancaliak-caliak iko, ha. Kadang-kadang lah baserak anak piapi, lah manggerak lah, milih-milih anak piapi, lah bagai je, eh, jatuah piapi aja. Ah, tu arih urang lah. Ah, tu nyo caliak urang dari jauah. Maso iko tujuan urang. Ah, kan tu. Ah, tu nan Minangkabau. Jadi, ndak buliah langsuang ke sasaran dah, Gek? Oh, ndak. Kalau bahaso apo, ya? Nah, bayang jo kiasan. Kiasan. Ya. Sadangkan gala se, sia nan ka nyo pacik gala urang Minangkabau tu, urang. Sia gala? Rajo Kacik Basa, sudah kacik basa lah, lai ma nan ka nyo iyo dalam tu lah. Nah, Rajo Kacik Basa tu kan kecil dan besar tu. Oh, basa ko besar. Basa ko gadang ko. Nah, ma nan ka nyo iyo dalam tu? Rajo sia gala, Rajo Kacik Basa. Iya, iya. Salah bukan. Ha. Sia gala rajo nan kayo, sudah rajo kayo lo leh. Tapi iduik maladeh. Iya, iya. Sia gala bagi gala, kan? Ah, tapi ba bantuak, ba kok gala rajo nan kayo tu inyo. Tu itu lai, ada saro dulu. Ya mungkin urang tu kayo, jo kayo, nan partamo kayo jo ilmu. Urang kayo jo ilmu ko dak bisa diimbangi jo harta ko. Dak. Dak bisa doh. Ha. Baa ka maimbangnyo jo harto. Taruahlah ado awak padi kini 1000 padi yo sawah. Iyo. Nan dipakai dek awak pusako dari niniak muyang ah. Baranak agak tigo dak iduik itu tu nah. Tapi kalau urang bailmu, mangaji itu lo 17 anak iduik dinyo. Ha, itu. Be urang tu mancari dak jo otot lai, jo otak. Nah, awak jo otot udah, ha, 50 ribu sari nyan di karen-karen. Urang tu jo otak. Jadi itu bedanyo, makonyo kecek Nabi, diangkat derajat orang yang berilmu. Nah, itu kok disuruah yakin manuntut ilmu, Jun. Nah, tapi jan dak ilmu untuak manggasiang lo, ko. Gasiang tengkorak, ya? Gasiang tengkorak, ya lah, jaleh. Gampang minta, ya. Indak tengkorak urang mati ko, mulo kau di bahan aja lah. Iya, iya. Nah, tapi awak nan bodoh. Ndak bodoh lo. Lah mati nyo. Ari koko si anu ko, ko lah banyak. Itu. Iko padek bana. Si anu dulu ngah, ko kecek mamak den ko taketu-taketu dulu ngah. Dek logika dak bajalan, iyo lo kecek awak. Ha. Ha, di elo tangah malam tu. Dipanggia sagalo nan kuliah. Ha. Pado itu tu, cubolah pikia-pikia bana, surang nan anak nan iduik disuruah tu, oh, duto je nyo tu, pelang ka lapau genda lah. Nyo dek maleh, dak bukak lapak je. Udah nyo dek maleh lah. Ha, aku tengkorak urang mati, apabilo mati surang anak Adam, putus sagalo amalannyo. Dak ado lai. Dak ado lai. Itu tengkorak urang mati dia nan ka dibawa apo-apo, dak tia dah. Lah, itu nan dak buliah. Ya, karano itu partamo sakali bangkai manusia disio-siokan. Dak buliah. Ha, ang kalau pai manggali kubua suok, basobok tulang manusia, ang ambiak daun kayu lu, tu ang kakok, ang aleh tangan ang jo daun kayu. Iko bacubo-cubo gigi tu ka muncuang gai. Lai baraja iduik tu. Iko sabana ulama nan lalai ko, dak dicarito di musajik, dak disampaian di musala. Dak buliah, ya, kan? Urang tu lah disolatkan, lah dihudukkan. Kok tahu dah mayat padusi, batal duo dang. Bilo ka ulang lai? Nyo dak mureh nang lah. Walaupun hanya sebatas tulang-tulang, ya. Ini dia lah tulang nan, kan nan tulang tu kan bangkai dang lah. Nyo bangkai nan disolatkan tu kan bangkai dang lah. Nan solat iyo dak bangkai doh, Jun. Pokoknyo jan salah, yang disolatkan itu tu bangkai. Tapi nan solat dak bangkai doh. Iyo lah. Nah, bagus lagi kecek dak bangkai, karano itu tu insan baru. Ha, ado di lahia, ado di batin baru. Ha, tapi kalau nan disolatkan itu bangkai. Lah urang mati. Ha. Itu kok diniatkan, aku solatkan ampek takbir. Ya, itu fardu kifayah kan itu. Ha. Ha, itu. Jadi, dek itu kok pai-pai ka kubua suak. Janganlah ang kiak-kiak tu, jangan awai-awai tu. Kok nak maawai ang aleh jo daun. Lampih tangan jo daun. Lampih tangan jo daun lu, kok dak jo plastik. Sehinggonyo dak bersentuh jo awak. Itu model-model urang mamindang kuburan, ba, tu, kek. Buliah. Buliah, kek? Buliah. Ado je pindah tu jo tangan. Ah, itu nan dak buliah. Bukan mamindah nan dak buliah. Caro mamindah lah. Caro maambiak, kek. Caro maambiak tu. Ado urang dak ancua dalam tanah, yo, Pak. Nah, manusia ko dak akan ancua dalam tanah. Ya. Sakurang tulang tingga. Oh, ado nan tanah, kek. Ha. Sobok tulang deh tu. Ha. Ado nan tanah. Tando dak basobok kubua dinyo tu lah. Oh, dak sobok kubua tu lah. Ha. Nyo tak nan kubua manusia ko ado yang basusun tulang ka kapalo. Sakumpua sajo dari kateh ka bawah lai. Ha, jadi kok tantang kaki ado kakok dinyo kan, tantang ko kubua tu kan, tantang kaki ado dak basobok dinyo tulang tu. Nan tulang manusia dak akan ancur. Makonyo alah sakian ratuih taun mungkin ado sobok tulang-tulang urang weh. Ha? Kain putiah kan kumanyo. Ah, iyo itu memang. Ndak, nyo kan kadang-kadang ado yang itu duo kemungkinan. Pertamo, dek urang terlalu suci kan. Ha, anak-anak tu kan suci tu. Kan nyo dak kumuah sudah. Itu bisa-bisa jadi nyo dipertahankan. Ado juo kemungkinan urang tu dak ditarimo bumi dah karano dek ilmu itam. Ha, tu lah tamasuak ka golongan Firaun tu. Firaun kan dak ditarimo di bumi, kan makonyo ditingga ni, kini masih ado di museum di Mesir tu. Nah, tu bisa jadi juo kan. Jadi duo kemungkinan. Nah, jadi makonyo awak di Minang ko, bek awak ko di Minang ko sistim gotong royong banyak kan, bakubua awak basamo-samo manggali dak. Dak baupahan jo urang lah. Ha, jadi itu hati-hati di sinan. Awak ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, ha. Baiknyo lah dihudukkan. Kalau anak-anak ditiamangkan, kan ditiamangkannyo tu. Anak-anak nan balun sunek tu dak buliah duduakan tu kok. Nyampang mandi-mandian anak mayik tu dak. Nan anak-anak kaciak alun sunek dah, dak lah. Sudah dimandian lah, dak diuduakan tu. Kalau urang laki-laki nan lah dewasa, iyo bauduakan. Tapi kalau anak-anak nan laki-laki alun sunek dah, dak diuduakan lah, ditiaman. Karano nyo ado nan alun bisa dilalui aia. Lah wajib kanai aia kan gitu. Nah. Ini nah, kadang-kadang kaji randah-randah ko dak nyo kaji di urang ini deh. Ah, padahal nyo paralu kan. Iyo kan. Ah, alun haid lai. Kalau laki-laki, ah, tu, alun sunek. Bek sunek tu wajib bagi laki-laki, dak ado urang laki-laki ko ndak sunek tu. Agamo tu lah bantuak. Ya, pesan-pesan untuk kami nan mudo-mudo kiro-kiro kek. Ah, jadi. Yo. Jadi, imbauan kami tadi tu ka generasi mudo, kok dapek babaliaklah ka nagari, apo, ka surau, tu palajarilah baso-baso Minangkabau. Ya. Ah, ya pisapat-pisapat, seperti cerito contoh nan tadi tu, takilek untuak mato, tagisi untuak jangek. Itu parasaan nan dipagunoan dalam tu. Ha, tu. Tu parasaan. Malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jan balabiah parangai awak tu. Ha, kurang bana lo, urang bodoh jadi lah. Ha, bek talampau bodohnyo, taniayo. Pakai dak pulo. Awak lah di tukang baban urang leh. Yang tangguh kena aja. Awak lah, ang ko ang iyo santiang. Ko iyo ang lah bisa ambo-nyo lah barek-barek saketek apo batanyo kini urang bodoh. Taniayo lah. Talampau cadiak batua lo, mangabek badan. Dilayang lalok deh. Ndak digaduik nah. Ndak digaduik. Talampau cadiak nah. Ha, jadi makonyo manangah bak tulang pungguang dipandang rupo nak nyo elok. Jadi tulang pungguang ko ke contoh tu, Pak. Di tangah ni latakan. Ka kiri dak, ka kanan idak lah. Ah, tu manangah bak tulang pungguang kecek urang Minangkabau. Itu nan babahaso mangecek manangah batulang pungguang tu urang awak yo. Urang Minangkabau nyo. Kalau urang lua, ha, kamu berlaku adil ya, netral. Ha, itu bahasonyo deh. Manangah batulang pungguang. Nah, manangah batulang pungguang. Dipandang rupo nak elok. Kiro-kiro kalau di sabalah siko latak tulang pungguang lai rancak bantuak ang ni kah? Bek lah beda dari urang. Itu je. Ndak seimbang lai. Ha, tu nan dikecek. Jadi, banyak lai filsafat-filsafat tadi tu, alun untuak keluarga, ado nan untuak bersaudara, kan itu. Babantuak. Kan itu yang harus dijago. Bajalan paliaro kaki, kecek urang ge. Bakato paliaro lidah. Mancaliak paliaro mato. Padohal lah, bana lo lah nan ka dipaliaro mato tu kalau sacaro sapintas lalu tu. Ha, cuma nan kok dipaliaro mato, ko yang dicaliak ko dosa atau apo? Ha, ko kiro dia. Jalan malereang, Pak. Ha, kalau nan malereang tu, tu bahaso malereang tu. Ah, tu kato nan ampek tu kato urang Minangkabau, ya. Ah, kato malaki, kato malereang, kato mandata. Itu tu kato manurun tu kato nan ampek, ya. Tapi kalau kato ampek, ah, tu lain lo. Ah, kato ampek, kato dahulu, kato bacari, kato kudian, kato batapati. Kato banyak, kato bagalau. Kato nan ampek. Ha, kato bana baukun adia, itulah nan sasuai jo Al-Quran tadi tu. Itu nan kato sampurno, kato bana, kato sampurno. Ha, nyo ampek je tu. Baik di Minangkabau, kalau urang dak tahu jo ampek, dak buliah tingga Minangkabau dah. Dak urang Minang, ya, kan? Nah, baiknyo di Minang ko urang tahu jo ampek. Baa kok tahu jo ampek? Nagari ampek, kato ampek, pusako ampek. Sagalo ampek. Nagari ko di ma, Kak? Nagari partamo, nagari kaduo taratak. Nan partamo taratak, kaduo dusun, katigo koto, kaampek nagari. Kalau batua-batua urang nagari, ado bataratak. Batunggu bapanabang, basasok bapanjaramian. Nah, tu namonyo taratak. Ha, banamo dusun. Tapancang tungku ciek-ciek, itulah mambuek pondok urang. Itulah dusun namo. Ha, banamo koto, lah balabuah batapian. Lah barumah, lah balabuah batapian. Itu koto tu. Ha, lah basurau, bamasajik, lah tagak balai-balai adat tadiri, niniak mamak ampek jinih. Baru nagari. Jadi tahu jo ampek tadi. Nah, jadi kalau dak tahu jo ampek, lah bedo lah Minangkabau lai. Ampek sado tu. Sampai ka niniak mamak ampek jinih. Ha, sampai ka jinih nan ampek. Sampai ka suduik rumah gadang ampek. Suduik rumah gadang ampek. Ha, banyak lah. Jadi mangkonyo di tahu nan ampek, sampai ka kateh-kateh ampek sado tu. Sahinggo jo namo-namo Nabi ampek. Jo sahabat Nabi ampek. Ha. Ha, imam barampek lo. Sahabat Nabi ampek yang diakui, padahal sahabat Nabi tu 31 banyak tu. Tapi yang ampek ko diakui untuk menjadi khalifah. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ha, imam nan barampek, Hambali, Hanafi, Syafi'i, Maliki. Ampek lo. Jadi sado ampek. Suduik Ka'bah ampek lo. Ha, jadi itu kok urang awak, kok paja dak tahu jo ampek lai. Ha, kalau lah kanai barunguik, awak dak tahu jo ampek lai, tu berarti lah salah bana karajo awak. Baik ni lah data sudah lah dia. Sawah dak bapian batang lai doh, gurun dak bapian talak lai doh. Dile tantu lah mintalak lanjut. Ha, manyabuik lah pandai dak? Ha. Gurun mintalak, kok sawah pun batang, lai tantu pun batang lah, jaleh tu ah. Ha, nan mintalak tu lain tulang lah. Dak. Kalau urang dulu sakurang-kurang nyo tanan linjuang. Tu bintalak namonyo, sepadan. Ado nan nyo kali tanah, ado urang gai baco banda. Ko bateh sepadan, ado nan batunyo tanam bagai. Ado nan batuangnyo tanam gai. Bek batuang ko bara ka gadang rumpun, nyo dak amuah laweh bana maambiak tanah urang doh. Nyo maninggi sakateh ko lai, manengke tumbuah. Cubolah paratian batuang, kalau lah lamo nyo manengke kan. Ha, dak malala doh. Tapi kok sambuang tu lah, weh, tambah sawah parak tu nah. Tanam sambuang siko kini ko, bisuak taun-taun datang lah tibo tu lah kini lah. Ha, kok nak ampala. Ha, dak, kok nak ampala weh parak dak, wah, itu nan kok nak pisang. Pisang, eh. Pas padannyo tu kambuang. Ha, kok nak tanam pisang. Pisang tu sakian puluah taun tu lah bapisahnyo antaro tanan iko jo nan iko. Bisa duo jarak lah, nah, urang lah berang lah. Jadi yang sepadan itu tu ah, gurum mintalak. Nah, tu lah mintalak nah bateh sepadan tadi tu. Pambateh, boleh, Pak. Ah, pambateh. Ah, tu. Jadi nan malampau bateh, kutuak ukunannyo lah, Jon. Ah. Kutuak tantangnyo nah. Malampaui sepadan dek kutuak, malampaui pucuak dek gamih. Ha, lai tantu nan gamih tu, dang? Kalau gamih idak. Nah, idak dia. Ha, kayo banyak nan gang parajai lah tu. Kadang manyabuik tu pandainya. Nan gamih tu lai tantu dia. Ha, ado bantuak apo bantuak, ah? Bantuak anu kah? Bantuak pungguang labi mah. Tapi di dalam paruik ikan. Kan ado putiah-putiah tu. Ha, tu gamih namonyo. Nyo iduik tu. Ha, ikan nan malampaui sapucuak tu dek gamihnyo. Kalau dulu kan di batang aia tu, alahan tu kan nyo pucuak tu urang tu. Nyo tandoi jo daun kayu, urang nyimpik jo batu, ko pucuak si anu aja. Nyo lampaui dek ikan, kateh ikan tu dek gamih ko nah. Ini gamih ko panyakik juo. Panyakik tibo di ikan. Tibo di ikan, ya. Ya. Baik dak lah binatang iduik dalam paruik dak ka panyakik dak lah, ka bacuah raso lah. Ha, tu jadi malampaui pucuak dek gamih. Malampaui sepadan dek kutuak. Ha. Yang banyak lai satangah jangka jadinyo tanah urang tabao dek awak. Salamo diuni, tak mangutuak ka awak tu. Nyo uni dek anak cucu mangutuak jo ka awak nan maambiak nah. Kutukan alam. Ha, kutukan. Kalau ndak hak awak tu. Ha, tu nah awak. Jadi itu mangko jadi pituah dek urang awak. Malampaui pucuak dek gamih, malampaui, namo tadi tu, gurum mintalak, sawah pambatang. Jadi nan digotong gurum mintalak ko ado bateh sepadan nah. Ha, ndak buliah dilampaui tu. Itu bukan malampaui bateh sajo, jo janji sumpah tu dak buliah dirubah tu. Ko nan malang ko nyo campang palakaro nyo pandi jo si apo. Ah. Awak den sabalah. Nyo datang pandi ka den dulu, "Pak, ah, bisuak Apak ka ambiak di sasi nga, Apak kecek maso den tu punyo ah. Ah, ko saketek ah." Itulah marubah sapadan ah. Dek kutuak. Baiknyo warih dijawek pusako ditarimo, warih jawek lu. Ba tanah ko datang ka awak. Ba asal usul lah. Dari dulu ba. Dari tarimo warih dek awak. Kini kan ndak doh. Pusako jawek dulu. Baru mati mamak doh. Ah, den lo kini bagala lah. Patuik lo den, den lo bagala ni jujuang ah. Nah, warih dak jawek doh. Ha, lakek gala ka awak ko, tu samo mak den lah. Tu mak den buek dulu lah. Pi ba ka inyo tu doh, kadang-kadang antah tarak duk bako ah. Antah tanah rumah lah inyo bawa paladang ni. Dicarilah, ditanyo di wakatu inyo iduik, "Mak, ah, ko ladang amak ko kini ko urang Caniago, urang Caniago punyo atau urang Tanjuang kah?" Beko batangka anak jo kamanakan ko, mak, mak agiah katarangan lah. Ah, tu nah warih. Iko jak kacik malawan tu ka mamak, mak ndak batua, bak jo inyo tu lah. Den ndak den cigok kini tu. Ah, di sinan angkok ka rugi. Ha, ditanyo lu. Ha, beko lah tibo di awak. Sampai ka sagalo-galo ditanyo, jo sia awak badunsanak, Mak? Kok abih kami isuak kama kami pai, kok abih isuak ka urang ko, kama kami ka pai. Sia nan ka manyambuang? Jo sia awak badunsanak? Sampai kini tanyo. Baa awak angkau sampai bagala iko dulu, Mak? Sia nan bagala partamo dulu, lah bara katurunan jo awak. Itu dipaguno. Ah, itu nan ilmu, itu nan Minangkabau. Warih bajawek, pusako batarimo. Bek di Minangkabau dak ada secara tertulis dari dulu. Baa nan kok itu, karano tulisan Minangkabau lah dihapuih. Baa nan kok dihapuih, manusia dak picayo nyo kapado yang tertulis dah. Baa kok itu? Karano kadang-kadang nan nyo tulih tu dak tantu doh. Ah, contoh Batu Basurek di Pagaruyuang. Sia pandai baco kini? Ha? Lah kama nan dak dibao? Urang bahasa Sangkarta, bao ka inyo, dak jaleh dinyo dah. Ha? Bahasa Palawa, dak jo tantu dinyo dah. Yo dak, karano yo dak ado nan nyo tulih di sinan dah. Cuma nyo mampaliek kasatirannyo sajo, kuah. Ceko lo kasatiran den lah aja. Ha, nyo baitu nah batu buah aja tunjuak ah. Ha. Karano inyo dek manggantuah kakak ah. Aden takeko lah, ha. Nyo tikam batu. Tabuak dah ka balakang. Batu batikam. Batu batikam. Pokok itu lah ka bangga kuah. Ha. Hanyo ukia batu tunjuak. Jadi dek nyo baitu-baitu tu takah huruih urang Arab bantuak ah. Kama lo ka dibaco kini dak ado nan nyo tulih, dak nyo bangga ni. Oh, itu saat. Ah, itu. Iya. Jadi, itulah pokok urang-urang awak ko yang paralu waris. Pusako, warih dijawek, pusako ditarimo. Jawek warih dulu, udah gak? Nah, baru pusako ditarimo. Kok indak lah, kadang-kadang dapek di lapau tu pusako kayaknyo. Ya. Ha, den takah itu den danga lah udah. Ha, den mandanga lah dak parajai dah. Makonyo, niak, tanyo niak, kiro carito. Ko tanyo niak, siang lah carito. Ha, pokok di sasan dak ado urang jaleh je lah. Ha. Tapi kalau lah dijawarihi batua-batua, di Minangkabau ko sagalo beda jo urang. Rumah gadang babeda jo urang. Dak, rangkiang babeda jo urang. Baa kok takah itu? Dikaji. Pusako babeda jo urang. Urang patriarkat, awak matriarkat, matrilineal. Baa kok beda? Ha, kalabiahan urang Minang ko nan kok nyo beda. Karano urang Minangkabau lah talalu manaliti ka agamo. Agamo yang lemah itu harus dilindungi. Pusako Minangkabau ko padusi punyo. Bukan jantan punyo doh. Cuma jantan itu untuk mangelola atau untuk mangatahui atau untuk manjago. Makonyo diagiahnyo gala sabagai diduluan sarantiang, ditinggian sarantiang, diduluan salangkah, diagiahnyo bagala. Bukan inyo punyo pusako. Kok kini dek lah den bagala si anu tu lah ka dijua abih deh. Itu dak ado ka salamaik iduik suak doh. Karano di Minangkabau nan pusako pribadi dak ado. Dak ado. Dak ado lah. Pusako Minangkabau ko pusako musabalah, hak pakai nan adonyo, dak ado hak pribadi deh. Cuma dek lalai niniak mamak Minangkabau di tahun 60-an dulu ditarimo se undang-undang agraria. Nah, Minangkabau dak buliah ukurannyo basertifikat lah. Istimewa ukurannyo. Karano pusako nan ka disertifikat dak ado lah. Kaum punyo doh lah. Nah, nan kaum punyo tu taruntuak kapado padusi. Kan dek tu kok kakamanakan turun lah. Pusako tinggi tu kakamanakan turun tando padusi punyo. Karano padusi tu urang yang lemah. Lah baranaknyo ka ampeknyo tingga dek laki, kok dak mati laki, ah, kan nyo makan. Yo kan nyo kureang, ah, ko sawah pangkua dek kau, ko. Itu. Dak co kini doh. Kini asa inyo dapek mambawa ka rumah bini, ado nan kamanakan, dia lah mati. Dak? Banyak kan macam tu ni. Ha. Oh, itu, dia macik nah. Ha, dibawa di pangkua, dibawa baliak ka rumah bini. Ko kamanakan lah mangamih, kini dak tantu doh. Ha. Ah, tu kabon adat Minang lah tu. Ini model mamak, banyak mamak nan saka ni, kan? Iyo, tapi dia nyo dak tahu baju dah. Ah, baju pangulu dak saku lah. Iyo. Ini mamak dak saku lah. Kini balipek-lipek saku, karano nyo pitih nan dahulu. Dak tahu nyo tugas lah kan. Wajar-wajar lah, karano nyo dak punyo sawah gadang lah dah. Sawah lah tajua nan dulu. Iya. Ha, itu. Jadi ndak tahu di nan apa, seperti segmen awak nan lalu tu. Segmen awak nan lalu kan dikecek, maso tungkek itu tu, tungkek estafet. Itu dak buliah bakaluak tu. Karano jo billahi tallahi, saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Itu nan dibawo tungkek dek niniak mamak ah. Siang dipatungkek, malam dipakalang, lah nan luruih tu ah. Nan saluruih ka ateh, saluruih ka bawah. Kini baa nak kau kaluak tu, tapi tiok sabanta bengkok, lah nak kau nakan, mak, iyo ka kawin jano nak, ai, dak baa lah, cari pitih ka 200 untuak malitak surek. Lalu boleh kantua ko mineh tu. Ha, kaniak baya. Dak? Iyolah. Di kantua kan dak ado uang administrasi, paling-paling 10 ribu nyo kan. Ha, kau minta kau nakan ka 200. Undang-undang ini lah buek lo di nagari. Ha, kau dak niniak mamak dak buliah minta surek lo. Iyolah. Ha, paso kau nakan datang niniak mamak. Ayo, pai cari pitih ka 200 kau nah. Ha, jalan dari rumah ka kantua tu 200 gaji nah. Ha, itu kalau salah tu. Ha, wah, jadi itu kok saku. Ha, tu mak, tu hari tu ka pai bapo nak, ayo urang kini batua kau ngah. Nyo kau karajo ka sawah ke, kau samacam kau pai sianu, sianu tu. Paso kau isi saku-sakuan. Ndak amplop lah, kek? Amplop yang ini lah, kek? Kalau dulu dak ado tu doh. Yo, kini bilang galeh se sadolah. Tamasuak ulama. Nah, iya. Ha? Ba mak, kiro kok dapek mak bulan rayo bisuak yo mak pai batubah den. Alah, tu baa caro mak. Kini dak banyak-banyak. Biasonyo agiah 500. Murah tu manyambuiknyo, kek. 500. Be minyak oto den dek jo oto pai. Iya, iya. Ko oto ko kalah sabananyo tu. Ha. Kok dak tibo den rugi den ko, ya. Padahal itu tugasnyo kan. Iyalah. Apabilo tahu bismillah nyo sampai ka urang. Tugas awak tu. Makonyo ulama ko dak ado SK doh lah. Dak ado sertifikat doh lah. Inyo lah basumpah jadi Tuhan Allah. Parentah itu apabilo tahu, ha, sampai ka urang. Itu. Tugas awak. Jadi, kalau misalnyo awak pai sumbayang Jumaik, katik dak tibo, apo dak tibo, nyo sampai urang, ha, silakan dia seseorang masyarakat nan bisa untuk mambawa khutubah. Karano Buya bahalangan. Dicaliak kiri kanan, nampak urang tagak, awak tagak lansuang. Tu tugas awak, karano awak tahu. Ha, beko turun di sinan, jan ditarimo pulang amplop, awak dak bajanji bawa amplop tu doh. Kadang-kadang kan, dek itu lo langkok bagageh tagak kongko kan, kawak pai amplop kan dengan. Kalau diagiah, kan, dak dapat tarimo, Pak. Ndak ado carito tarimo lah. Boleh lah. Kalau dapek dak tarimo lah. Jan tarimo lah, Pak. Dah lah, amplop awak lah, Pak. Jangan kamu perjualbelikan ayat kami dengan harga yang sedikit kecil. Sagalo-galo tu gitu. Baiak dukun. Wah, ko ba mak, ko yo agak barek. Paso ko cari ameh agak sameh. Di suang, ameh samiang. Beti ne, ko dak ado karih ko, pisau sabuah kamari kecek. Beko ko jawab, tu, beko tujuannyo ko pisau ko japuik ko kalau sege jo ameh jangan. Itu tu riba tu. Kok ka sakik ge ati urang dukun tu, kadang dia lah nak sakik dah, oke. Kadang kebenaran kan. Memang kebanyakan bakayak tu. Ha, bagus tu. Karano diawali dengan bismillah, diakhiri jo kalimah la ilaha illallah, kalimah Tuhan. La ilaha illa Allah, ampek kalimat lah. Siapo orang yang mengakhiri kalamnya dengan kalimah la ilaha illallah akan masuk ke dalam surga Firdaus, kato Nabi kan. Berarti nan samo, nan saimbang jo kalimah la ilaha illallah ko surga Firdaus. Ini dimintak sameh. Dimintak sukek, bareh sasukek. Leh. Imbang, yo. Leh, imbang tu. Ha, tapi kalau nyo agiah tu urang tu, agiah tu lapeh dunia akhirat. Ha, ko den basadakah samo aja tu, Dak ado nyo lah nyo niaik kan. Dak ado masalah lah. Ikhlasnyo. Tapi jan sakali-kali manyambalih. Tapi kalau lah tamasuak manyambalih, alah parah lah. Jadi sagalo-galo, niniak mamak, alim ulama, kalau di Minangkabau dak ado carito imbalan. Dak ado lah, lah sudah diatur dari dulu. Ambiak apo, Jon? Pancas di balakang, Jon. Apo? Apo ko? Oh, kabel, Jon. Ha, gitu. Jadi dak ado, imbalan dak ado. Jadi sabananyo tu lah kanai tu. Lah kanai dak ado, dak kanai tu. Makonyo urang dulu dak ado nan bagaji jadi guru surau lah. Kalau urang dulu dak ado lah. Ado yang pernah pai mangaji apo, pai mangaji makna, baso lamo makna kini ngaji tafsir namo dak. Nyo salai nago balampu dek guru, nyo bawo ka surau inyo, awak pai mangaji se malam. Rokok den balian sabungkuih. Yang banyak kiai. Den dak ka ngaji siko lo, cek. Ah, baitu urang nan dulu maaja. Den ka surau Pakiah Nawi namo dulu di Rawang tu kami mangaja, mangaji. Nan samo jo den dulu mangaji di sinan, Sawir laki nan mati tangga. Sawir apo mah? Sawir laki Supik. Ah, tu samo ngaji den tu. Ah, Muawin di Jawi ni nah. Tu Makcik, tu samo ngaji den. Tak amuah. Ha, tu urang tu nan manuruik apo. Padahal lampu, lampunyo lah. Bek ka utang den. Jadi kalau agamo ko, ha, kini kan dek balagoi sakian lah. Macam tu urang kini. Ha, bako carito lah samo awak lah. Bara pokok kuliah tu. Kuliah tu, tu utang awak manuntut ilmu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi tu. Jadi urang dak kuliah ko dak manuntut ilmu dah. Itu tu dak bisa dibaokin tu. Nan ciek niaik nan manyampaian apo tu kan awak je tu. Dak bisa dah. Nah, itu. Itu sabananyo panjang kaji. Itulah nan Minangkabau tadi tu, adat nan masih sarak, sarak situ. Jadi mudah-mudahan, karano kito lah mamulai tadi, mudah-mudahan diagiah jalan dek Tuhan untuak manyudahan surau awak. Awak tujuan nak kalau ado je iduik agak satahun 2 tahun lai, mangembangkan, di sinan tu kambali ka surau nak. Baik urang dulu nan kambali ka surau tu, sagalo ilmu yang di Minangkabau ko dapek dari surau. Ya. Tamasuak bela diri. Islamic Center, pusat kegiatan Islam. Nah. Pusat. Jadi, kok ado nan taniaik, dek nak umat tu dah, kan? Beramal di surau awak. Ah, dia diterimo, diterimo. Ah, cuman awak mandatangkan si anu, si anu, kalau tu yo dak doh. Karano itu ada unsur politik, unsur politik ko pasti ada imbalan. Kalau nan dipanggia di dalam ibadah ko adalah ya ayyuhallazina amanu, orang nan beriman. Jadi kalau orang yang berpolitik dak tapanggia sinan dah. Mako hindari dulu. Tapi bisuak kalau inyo lah duduak, tasarah dinyo lah kok nak magiahnyo. Itulah utang inyo lah sabagai panjabat tu. Tapi kalau dari awal kini ko, urang tu alun duduak dah kan, mako awak dak narimo dah. Ko bukan dek sombong manolak, idak dah. Cuma nan dipanggia dalam ibadah adalah ya ayyuhallazina amanu, urang nan bariman. Hai orang yang beriman, tidak beriman tidak hai, kan? Ado itu. Hanyo dia lah badikik-dikik, tapi nyo lamo-lamo jadi bukik nah. Iyolah. Ha, entah. Ha, di itulah filsafat-filsafat Minangkabau nan kito nak, di kok dapek untuak semen salanjutnyo, bisuak kito buek tasusun lai. Babantuak di sedion tanyo-tanyo. Ha. Nyo labah ko dak barunjang, nyo dak tabang. Oi. Nah, itulah. Mungkin sekian saja untuk hari kini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.